tag wb yeej tau cog lus hais tias txawm ciaj los wb yuav ciaj ua ke, txawm tuag los wb yuav tuag ua ke. Txhua tsav txhua yam twb ntshai ntshai los tseem ntshai tau thiab. Ua ntej thaum wb yuav cog txoj kev hlub ua ke, kuv twb yeej hais rau koj lawm hais tias kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob toj siab txom txom nyem xwb, yog wb los sib hlub tsam muaj ib hnub ho zoo li no. Yog ua cas txoj kev xav ntshai txog tej teeb meem ntawd tseem yog raug rau wb lawm tiag tiag. Sim neej no es koj niam koj txiv txawm yuav muab wb txoj kev hlub txwv txiav kom tu nrho tiag tiag li los? Ua cas cov neeg muaj thiaj saib tsis taus cov neeg pluag li peb no kiag li os? Txawm kuv niam kuv txiv peb pluag pluag txom txom nyem los twb tsis tau tuaj thov cov neeg muaj li koj niam koj txiv nkawd ib pluag noj ib pluag haus li sav. Tsis tsim nyog nkawd yuav muab txoj kev twm li no rau wb kiag li na. Nkauj Seem ces kev hais kev quaj kua muag ntws si. Lis Xeeb thiaj los muab Nkauj Seem khawm puag rau xub ntiag sib qawg quaj kua muag ntws si ua ke. Sij hawm ntawd ces cov tub txib uas caum nkawd tuaj qw zom zaws tuaj ze zuj zus lawm tiag tiag lauj. Lis Xeeb thiaj xav zoj hais tias sim neej no yog tsis txiav txim siab hlo ua ib yam twg ces yeej yuav tsis sib tau li lawm. Yog li ntawd Lis Xeeb thiaj hais rau Nkauj Seem tias, Nkauj Seem os Nkauj Seem, sim me neej no kuv yug los ua tib neeg nyob, loj hlob los luaj li no, kuv tsuas pom koj tib leeg thiaj yog tus me neeg zoo ntxim kuv lub siab. Tiam sis yog ua cas tej laus tseem yuav muab wb txoj kev hlub no cais thiab? Kuv nplooj siab nplooj ntsws ces yeej hlub koj tag nrho li lawm. Yog hais tias pes tsawg los tej laus yeej yuav muab wb sib nrug sib cais kom tau xwb xwb no ces, cia wb sib pug dia tshuam tuag mus thawj dua thiab rau tiam tshiab mam rov mus nrhiav dua niam dua txiv lub neej thiaj yuav kaj siab nawb mog. Thaum Lis Xeeb hais li no tag ces Nkauj Seem quaj quaj thiaj hais rau Lis Xeeb tias, Lis Xeeb, kav liam tsis txhob ua li ntawd os los. Koj niam koj txiv tsuas yug muab koj yog luag ib leej tub xwb. Koj kav tsij rov mus ua neej nyob nrog koj niam koj txiv tuav luag tus ncej dab nawb mog. Tiam no ces koj muab xav twj ywm hais tias koj yeej tsis tau pom tsis tau paub ib tug neeg zoo li kuv los dua, thiab yuav tsis ua rau koj mob mob ncu ncu lub siab nawb mog. Xav nyeem lwm tiam yog rov muaj dua tiag, kuv mam rov los thawj dua thiab rau hauv ib tsev neeg muaj nyiaj nplua nuj zoo li koj niam koj txiv nyob rau tiam no, es luag thiaj yuav muab wb txoj kev hlub saib tsim nuj tsim nqi os mog. Sim neej no ces koj hlub yuam kev tau ib tug neeg pluag txom nyem li kuv no lawm, thiaj ua rau wb daim ntawv txij nkawm los tsis sib txig. Txawm yuav sib hlub sib nco sib tshuam npaum li cas los ntshe yeej kawg yuav tsis nto ntsis. Cia kuv mam ua tus ncaim koj mus kom tag ib txhis rau lub neej tiam no xwb nawb mog. Nkauj Seem hais tag li no rau Lis Xeeb, ces thaum no ua rau Lis Xeeb kua muag haj yam ntws los tsis tu li lawm lauj. Nkawd ces sib qawg quaj sib khawm ruaj ruaj rau ntawm lub hauv tsua. Hnov lub suab lawv caum thiab qw tuaj ces ze zuj zus lawm xwb. Xav zoj zaj twg los ntshe yuav tsis tau lawm. Nkauj Seem thiaj tshem loo tub ntxawg sab tes tawm plaws hauv Lis Xeeb xub ntiag thiab hais tias, Lis Xeeb, yog luag tuaj txog ces koj kav tsij nrog luag rov qab nawb mog. Sim neej no kuv yug los txhom ua ib tug neeg pluag thiaj tau los rhuav koj niam koj txiv txoj kev npau suav lawm. Yog li ntawd koj ua ib siab tig rov mus es txhob tig tuaj ntsia kuv. Cia kuv mam nrhiav lub roob tsua ntawm no kom kuv tuag, luag thiaj tuaj muab tsis tau kuv lub cev thiab txoj sia. Nyob rau lwm tiam kuv mam mus thawj dua thiab ua ib tug neeg tsim txiaj muaj nyiaj nplua nuj los hlub koj kom kawg siab, pauj rau txoj kev hlub kev zoo uas tiam no koj tau muab rau kuv nawb mog. Txhua yam txhua tsav uas koj tau pab kuv ces kuv yeej yuav nco ntsoov tsis ploj mus rau txhua txhua tiam li os los. Ua ib siab so koj lub kua muag rau nrog koj leej niam leej txiv mus pib lawv txoj kev npau suav. Nkauj Seem hais tag li ntawd ua rau Lis Xeeb haj yam mob siab tuaj. Lis Xeeb rov khawm nkaus Nkauj Seem ruaj ruaj rau nws lub xub ntiag, quaj quaj nce nce ib pliag thiab hais rau Nkauj Seem tias, Nkauj Seem, sim me neej no koj thiab kuv wb twb sib hlub tag npaum luaj no lawm. Txawm koj yuav hais li ntawd los kuv yeej ua tsis tau li koj hais li os los. Koj txoj sia yog kuv txoj, kuv lub cev yog koj li. Koj ciaj ces kuv nrog koj ciaj, yog koj tuag ces kuv nrog koj tuag xwb. Ces nkawd txawm sib khawm sib qawg quaj nyob twj ywm rau saum lub hauv tsua. Koj sov kuv kua muag, kuv sov koj kua muag. Tib pliag zoj xwb thawj tswv nroog Paj Tub Txib twb tuaj tshwm plaws ze ze rau ntawm nkawd lawm. Thaum ntawd ces lawv tawm nkaus phom rau Nkauj Seem kom Lis Xeeb cia li tso Nkauj Seem kom Nkauj Seem dhia tsua tuag mus. Yog tsis li ntawd ces lawv yuav xuas phom tua Nkauj See kom tuag kiag rau ntawm chaw. Lim Xeeb thiaj lam log thaiv nkaus, daws kiag nws txoj siv ntawd dua los muab nkawd ob sab tes khi kiag ua ke ruaj ruaj. Ces Lim Xeeb txawm hais rau Nkauj See tias, sim neej no wb ua neej nyob los tsis zoo dab tsi lawm, cia wb mam sib pus tuag ua niam liab me cua zov lub roob tsuas ntawm no nawb mog. Lim Xeeb hais tag nrho li ntawd ces Nkauj See tias, tau kawg mas Lim Xeeb, txawm yuav tuag mus ua yam dab tsi los kuv yeej txaus siab tuag nrog koj. Tsuas yog hais tias tiam no wb tsis txhob tau sib ncaim xwb los. Lim Xeeb thiab Nkauj See sib tham zoj ob peb los li ntawd tag, ces nkawd txawm lag log mus rau tom hauv tsua. Thooj txhij thiam tib plhaw pog saum lub hauv tsua ntawd thiaj liam rau pem hauv lub qab tsuas tob tob lawm lauj. Cov tub txib ces qw ob peb suab dhia los fuas los twb tua tsis tau Lim Xeeb nkawd cia li. Lawv sawv saum no mloog ces tsuas hnov tsoos khaub thiab tej nplooj tsawb liab nrov nqaj to rau pem hauv qab tsuas lawm xwb. Ces cov tub txib no xauj qhov twg los tsis muaj chaw nqis mus li. Lawv thiaj lug rov qab los rau pem tom taw roob, lug sab roob sab nrad nce tuaj rau pem qab tsuas. Nkag tej hav zoov hav tsuag tuaj mus mas hav tsawb liab loj li loj luaj ncej puab, hav xyoob hav ntoo los nrov qees, niam liab me cuam quaj kaus zoo zaws puag saum tej hav xyoob hav ntoo tuaj, puag rau dab laug los quaj kho siab zim puag saum tej ntsis ntoo. Pab niag tub txib ntawd nkag nkag tuaj mus txog rau hauv pem qab tsuas, xauj xauj raws tej niag qab zeb qab ntoo thiaj li pom Lim Xeeb thiab Nkauj See nkawd ob lub cev tuag. Nkawd ces twb tuag lawm ntev tau li ob peb xuab moos, ntshav twb quav tag lawv mam tuaj txog. Nyob rau ntawm nkawd ob sab tes txoj siv dua tseem khi nkawd ruaj ruaj cia ua ke li qub. Tiam sis yawg hlob tswv nroog cov tub txib uas tuaj caum nkawd no los lub siab kuj phem kawg li. Lawv txawm fum tsuag tsuag khawb ib lub nyuag qhov av, muab txoj siv khi nkawd ob sab tes daws tsuag tsuag ces cia li muab Nkauj See lub cev coj mus txhub faus rau lub niag qhov av ntawd lawm. Faus tag ces lawv mam li muab Lim Xeeb kwv coj los mus rau pem tom tsev lawm lauj. Los mus txog ces ob niag niam txiv tswv nroog mas quaj li quaj hos, hu npaum cas los nkawd tus tub tsis sawv rov los li lawm lauj. Thaum ntawd ces mas xav txog hais tias paub li es tsis txhob tso tej tub txib no mus caum ntes ob tug me nyuam ces ntshe nkawd twb tsis tuag. Lub niag kua muag iab kua muag daws los ntshe twb tsis tau quaj. Ces lawv txawm muab Lim Xeeb lub cev ua dab ua qhua tag coj mus los ua ib lub pob coos pob cia tseg lawm. Pab niag tub txib siab phem ntawd txawm muab Nkauj See lub cev faus li faus tsiaj pov tseg li ntawd ces thiaj ua rau Nkauj See mus thawj thiab tsis tau ua leej tib neeg rau tiam tshiab ntxiv lawm lauj. Nkauj See txawm sawv ciaj ib tug nkauj cuam nyob rau hav zoov hav tsuag niaj hnub quaj kho siab khuav, nrhiav tshuav txog nws tus me nraug Hmoob siab zoo uas tau cog lus ruaj txog txoj kev sib hlub nyob rau tiam tag los lawm. Ces twb yog tau 15 lub xyoos tom qab no, Lim Xeeb kuj yug los thawj thiab rau hauv ib niam txiv Hmoob muaj lub npe hu ua Nom Tuam. Nom Tuam nkawd tus tub thaum nkawd yug tau tseem me ces nkawd txawm muab tis npe hu ua Yeeb Suas. 15 lub xyoos dhau los ces Yeeb Suas kuj loj hlob tiav ib tug me nyuam tub hluas zoo nraug ntxiag lawm thiab. Yeeb Suas niam thiab txiv lawv kuj yog neeg liaj neeg teb nyob rau pem toj siab raws tej toj roob hauv pes kho siab khuav thiab xwb. Ces nyob rau xyoo uas Yeeb Suas loj tiav hluas ntawd, Yeeb Suas niam thiab txiv txawm coj nws thiab lawv tuaj luaj ib daim teb nyob rau sab nraum qaum roob ntawm ib lub qab tsuas loj loj siab siab tas zog. Txij thaum lawv tuaj luaj tau daim teb no lawm mas ua rau Yeeb Suas kho kho lub niag siab kawg nkaus. Nws lub siab lub ntsws ces zoo nkaus yeej xav xav tuaj nyob nraum teb tuaj ua teb tas li xwb. Lawv tuaj muab daim teb ntawd luaj tau tiav tag, lawv kuj cia ziab ob peb hnub qhuav qhuav lawm, ces Yeeb Suas txiv thiab nkawd kuj tuaj muab hlawv kub dub lug cia tseg. Tuaj txog daim teb no thaum twg mas zoo nkaus Yeeb Suas yeej kho siab khuj khuav, zoo yam li muaj dab tsi nyob rau qab teb luag teb ua rau Yeeb Suas xav xav tig mus ntsia rau tim teb. Lawv daim teb no kuj loj loj dav dav thiab, hlawv teb tag tau ob peb hnub ces ntuj kuj qhib tshiab los nag lawm. Lim Xeeb thiab nws niam nws txiv lawv thiaj tuaj cog nplej cog pob kws rau daim teb no. Ua ciav muaj ib hnub lawv cog pob kws tag rau daim teb pob kws, ces Yeeb Suas niam thiab txiv txawm los rau tom tsev teb lawm. Yeeb Suas ho nqa lub hnab nplej los mus cog nplej rau daim teb nplej. Ua ciav cas nws cog cog nplej rau thaj teb lub kwj ha sab tim no, nws ib nyuag laim muag mus ntsia rau tim daim teb pob kws, ua ciav cas zoo nkaus li txawm pom ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj zaum rau tim luag teb tseem tes tes paj qhaum noj sub. Yeeb Suas xav zoj tias ab yog dab tsi ne, vim tias thaum ntawd nws kuj rov qab tig los cog cog nplej lawm. Nws xav zoj li tag thiaj tig loo rau mus saib, ua cas ho tsis pom tus hluas nkauj ntawd, tsuas yog pom ib tug cuam loj tsawv zaum nyob rau tim luag teb tseem hlib hlib cov noob pob kws coj los qev noj xwb. Tus cuam ntawd nws kuj kev noj kev ntsia tuaj rau Yeeb Suas thiab. Yeeb Suas thiaj xav zoj tias ab cas txawv ua luaj ne. Paj tas kuj ua zais muag pom mas yog ib tug hluas nkauj plaub hau ntev ntev zoo nkauj kawg sav, cas ua twb zoo ntsia ho yog niag cuam xwb. Yeeb Sua xav